Soy Heinz Fischer, presidente ejecutivo de Audiotech Fischer. Nuestra empresa, ubicada en Schmallenberg, Alemania, goza de más de 20 años de experiencia en el desarrollo de componentes de audio para el automóvil. Hoy quiero presentarles nuestra más reciente innovación, el sistema Plug and Play que puede instalar fácilmente en su vehículo nuevo. Con esta sencilla acción, usted potenciará enormemente las cualidades del equipo de sonido de serie. A continuación, les vamos a demostrar lo fácil que resulta integrar este sistema Plug and Play en el equipo original de este vehículo. En nuestro vehículo demo, hemos añadido un interruptor al PP50 DSP que nos va a permitir escuchar la diferencia entre el equipo original y la mejora que experimenta con nuestro sistema integrado. En muchos vehículos, usted puede extraer fácilmente el radio CD original. En caso de que le resulte difícil, por favor, contacte con un instalador profesional. Estarán encantados de ayudarle. Una vez retirado el radio CD de origen, desconecte el conector original. Ahora debe instalar el cable incluido de forma que pueda conectar el radio CD original con el amplificador Plug and Play. En el caso de que su conector ISO no encaje directamente, puede usar uno de nuestros adaptadores. Disponemos de más de 2.500 modelos de adaptador que permiten usar nuestro sistema Plug and Play en la mayoría de vehículos. Ya puede reinstalar el radio CD en su hueco original. Conectándolo con nuestro adaptador, no ha sido necesario cortar ni un solo cable. Una vez puesto el cable en el vehículo, puede conectar el amplificador con el conector original. En este conector encontrará todos los cables de alimentación y altavoces sin haber manipulado o dañado ninguno de los cables originales. Y ahora, algo muy importante. Mediante una tarjeta micro SD que contiene una configuración específica, puede reprogramar su amplificador con los ajustes acústicos exactos que corresponden a su vehículo. Para su información, puede encontrar los ficheros de ajuste en nuestra web audiotech-mediofischer.com. Dado el reducido tamaño de nuestro amplificador, le resultará fácil encontrar un espacio donde ubicarlo, en el maletero, bajo el asiento o en cualquier hueco del salpicadero. Para un buen refuerzo de graves, le recomendamos nuestro subwoofer Plug and Play, que aunque no es totalmente necesario, le aportaría una respuesta de graves óptima. Además, en caso necesario, el subwoofer se puede desconectar y retirar del vehículo fácilmente.
sistema ya está instalado y preparado. Gracias por su atención y espero que disfruten de nuestro sistema Plug and Play.